Хьалха вай цхьаьнакхетарехь вай доцца дийцира нохчийн маттаххий, тӀаккха нохчийн мотт кхиарххий, тӀаккха кхидӀа а эс тӀехь дан леринарггий, иза тахана вай доцца дуьйцур ду нохчийн исбаьхьаллин дашах, ма-дарра аьлча, нохчийн исбаьхьа литературах лаьцна. Нохчийн исбаьхьаллин дош, иза Ӏаламат чӀогӀа хаза а, говза а хилар билгалдаьккхина ду, масала, вайн вевзаш волчу оьрсийн яздархочо Толстойс, Фета а, кхин болчу нохчийн мотт таллархоша а, нохчийн Ӏер-дахар таллархоша а, и 19-гӀа бӀешарера а, 20-гӀа бӀешарера а иштта юьххьера, иштта аьлча. Ткъа нохчийн мотт говза а, исбаьхьа а хилар массо а гондахьа долчу къаьмнаша билгалдоккхуш ду, хӀунда аьлча цара олуш ду, нохчийн мотт самукъане а бу, тӀаккха забар йолуш а бу, нохчийн мотт маслаӀате а бу, вай билгалдоккху вайн маттаца Ӏоттабеллачара массара а. Ткъа нохчийн исбаьхьа литература, иза кхоллаелла 100 шо я дац олий а хетало, делахь а цул хьалха а нохчийн исбаьхьа литературах лаьцна ала дешнаш ду вай, ала бух болуш меттигаш ю. Масала, Туркаев Хьасан, вайн нохчийн литература таллархочо, критико, цо билгалдоккху, Атаби Атаев бохуш хилла, имам Шемалан наиб волуш. И Атаби шен дика кӀорггера Ӏаьрби йоза дешар дешна, Ӏаьрби литература дика евзаш, малхбале литература евзаш хилла иза. Цо яздина йозанаш, масална далош, цуьнан Ӏаьрби тӀехь тӀом болуш, Ӏаьрби поэзи тӀехь тӀом болуш цо язйо стихаш, уьш дуьххьара цо йовзийтира вайна. Ткъа цул хьалха а, цул тӀаьхьа а и нохчийн маттахь язъеш хилла хилар тоьшаллаш ду, масала, МутаӀелимийн кхолларалла аьлла, цхьа таллам цу тӀехь беш бу. МутаӀелимийн кхолларалла бохург хӀун ду? ХӀинца тхан дас дийцара, ша цӀен вегнахь, мутаӀелим волчу хенахь, эс хьуьжрехь дуккха а бара боху шайна юкъахь, иштта нохчийн маттахь байташ язъеш, дукха хьолан сан тӀеӀаткъам, Ӏаьрби тӀеӀаткъам хуьлу цуьнан, делахь шайн хьоьхуш волу молла а вара боху цо иштта и кхетам болуш, эцу агӀорхьа. Масала, Цуруев Шерипа шен дас иштта ша мутаӀелим волчу дӀаяздина долу, вайн нохчийн кегийра наха яздина долу стихаш оргжурнал тӀе а туьйхира. Уьш Ӏаламат хаза а, говза а яра нохчийн маттан, фольклорера дустарш далош, тӀаккха цигахь хаалуш яра Ӏаьрби тӀеӀаткъам, Ӏаьрби поэзи тӀеӀаткъам. ТӀаккха и нохчийн литература, исбаьхьа литература кхин а йолаялар, иза 100 шо хьалха вай евзачу литература. Иштта бен хан яц, эцу литературехь дуьххьара гӀулчаш яьхначарна Дела реза хуьлда, цара доккха гӀуллакх дина бух билларехь. Уьш Бадуев СаӀид, Сармурзаев Мухьаммад, Дудаев Ӏабди, тӀаккха кхин хилла уьш, цхьа а бух боцуш цара дӀадолийна хӀума, иза Ӏаламат чӀогӀа мехала ду. Таханлерчу дийнахь вай хьадаьхкича, нохчийн литература Къилбаседа Кавказехь уггар хьалхара йогӀучех аьлла хета соьга хаьттича, хӀунда аьлча сел дуккха а эшамаш, машен тӀеӀаткъамаш хуьлушшехь, кога хӀотта гӀерташ йолу литература, иза 30-гӀачу шерашкахь, цуьнан чаккхенехь, вайн тоьлла болу яздархой, уьш репрессеш еш, Ӏедало тӀаккха шайн политики, шайн и репресси яр Ӏалашонца, тоьлла-тоьлла яздархой вай хӀаллакбина вайна хууш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа 44-чу шарахь вай махках дахаро а, 45 шарна хӀете-ветий а эшам бина вай литература кхиарна. ТӀаккха бакъ ду, 20-чу шерашкахь, 30-чу шерашкахь вайн нохчийн литературехь дика яздархой хилла, дика тӀегӀанехь а болуш, кхечаьрца буьстича, и Гадаев Мухьаммад-Салахь, Мамакаев Мухьаммад, Мамакаев Ӏаьрби, Музаев Нурди, тӀаккха Сулаев Мухьаммад хӀеттахь волуш волу, кхин Сулейманов Ахьмад, кхин бу уьш. Ткъа вай Сибрехара цӀа дехкинчу хенахь, цӀа даха бакъо еллачул тӀаьхьа, и гӀо кхиор литература цхьамогӀа тоьлла яздархой, Дикаев Мухьаммади, Кибиев Мусбекки, тӀаккха Сатуев Хьусайнни, Гацаев СаӀидди, Айдамир Абузарри, кхин бу-кх уьш, Массеран цӀерашехь вер вац, иштта Ахматова Раиса, уьш. Таханлерчу дийне вай схьакхаьччи, таханлерчу литературе бӀаьрг тоьхчи, тахана а тоьллачу агӀор хьалха гӀулч йоккхуш схьайолуш литература, хӀунда аьлча Къилбаседа Кавказехь йоций хаьа суна тахана санна, вайниг санна йоккха яздархойн союзий, юкъабогӀуш кегийнаш хилар Ӏалам чӀогӀа йоккха мехала хӀума ду. ТӀаккха эшам бу нагахь санна, къоначарна юкъахь нохчийн мотт язъеш уьш берш бацахь, хӀунда аьлча мотт кхиорехь, исбаьхьаллин мотт кхиорехь хилла ца Ӏаш, буьззина нохчийн мотт кхиорехь уггар хьалхара дакъа, коьрта дакъа яздархошкахь ду. Цара иза маттахь язъярехь, ешийтарехь, мотт, вайн нохчийн мотт кхиарна тӀе боккха тӀеӀаткъам бу, цхьа метта ца латтадуьйту цо и мотт. Цхьа метта даьтташ долу хӀума иза кӀорда а ду, тиша хила дӀадолу, ткъа тӀе кхиош долу мотт иза мотт хила дӀахӀутту. Амма цхьа эшам бу вайна, ешархой кӀезиг хилар. Ешархой иза тӀе берзо а хало хир ду, хӀунда аьлча интернет гӀирсаший цара боккха тӀеӀаткъам бо нохчийн мотт, литература, произведенеш ешарна, ткъа эццахь уьш йоьшуш дукха ю, Ӏаламат чӀогӀа, тӀаккха шаьш шайгара язъеш берш бу, тӀаккха цхьа исбаьхьаллин агӀо йоцуш берш дукха хуьлу эццахь, ткъа яздархойн союз юкъа а богӀуш, тӀаккха рецензеш йолуш, тӀаккха шех аьлла дош долуш яздархой уьш хилчи, тӀаккха церах исбаьхьаллин кхиарийн агӀо а, тӀегӀа а лакхара хуьлу. Ткъа хӀинца дукха хан йоццуш баккхий хийцамаш хилла яздархойн союзехь. Яздархойн союз иза цхьа юкъараллин цхьаьнакхетаралла ю иза, тӀаккха яздархой массаьрца юкъахь дакъа лоцуш болуш, цундела цу тӀе коьрта тидам бахийтина, эс тӀехь къахьоьгуш бу тахана куьйгалле баьхкинарш. Уггар хьалха дӀадолийнарг хӀун ду, муьлхха произведени ялахь, я яздархочун кхолларалла ялахь, иза цкъа хьалха рецензи йолуш, тӀаккха цунах лаьцна аьлла дош долуш, хӀара мегар ю, мегар яц аьлла, мах хадийна а болуш, оха хьаоьцуш яц, хӀокхул тӀехь оьцур яц, тӀаккха исбаьхьаллин я литературин мах хадор кхеташо ю вовшахтоьхна правленехь. ТӀаккха хьалххе билгал а доккхуш, хӀокху шарахь муьлха книга арахоьцу вай, хӀокху шарахь муьлха арахецаран маьӀне ду, хӀунда аьлча юбиляраш бу вайн, классикаш бу вайн. Масала, хӀокху шарахь царна юкъахь цхьаъ ву Сулейманов Ахьмад, цуьнан книга ара а хоьцуш, цуьнан къинхьегаман некъ бовзуьйтуш, тӀаккха цуьнан цӀарах, масала, орден ара а хоьцуш, тӀаккха хӀокху шеран тоьлла яздархочунна иццу орден совгӀат деш бохуш, иштта цхьа билгалдаьхна хӀуманаш ду. ТӀаккха тхан куьйгалхочо Елисаев Ӏалмахьада стохка дуьйна дӀадолийна цхьа дика ламаст дара. Цо стохка нохчийн литературан дин бере аьлла, иштта тхайгара цӀе тиллина оха, иштта шиъ билгалваьккхира оха, хьакъ волуш билгалваьккхира Ахматукаев Адамий, Нунаев Сайд-Хьамзатий. Царна Ӏалмахьада ша кхиош йолчу говраш юкъара цхьацца дин бекъ елира. Иза цхьа символ эр ду, цхьа билгало ю, тӀаккха яздархой, и Пегас олу, и дин букъ, и хӀетте-ветте яздархо билгало ю кхин и дин бохург. ТӀаккха хӀокху шарахь болх жигара дӀа а болийна, тӀаккха яздархойн союзан председатель гӀоьнча ву Цуруев Шарип, вевзаш волу поэт. Иштта коьрта редактор со ву, ткъа кхин а цхьа редактор ву тхоьца болх беш цигахь, Арсанукаев Муса, вевзаш волу прозаик. Оха хӀокху шарахь дӀадолийнарг хӀун ду, хӀокху шарахь книгаш билгалйохур ю оха кхеташонехь, хӀокху шарахь кхочушбан беза болх делахь, и билгалъяхарера ца хьоьжуш, оха болх беш ю, антологи ю, Къилбаседа Кавказан поэтийн антологи ю иза. ТӀаккха тхоьга цигара хаам бира Пятигорскера, иштта ара йолуш антологи ю, шу доцучара, нохчий боцучара, массара шайн яздархой кхолларалла йовзийта, шайн поэзи йовзийта, иштта белхаш схьабахкийтина, шу хӀун дагахь ду аьлла. И бохург хӀун ду, тӀаккха тхуна хууш дацара, и бакъдерг болх дӀаболий, хьалххе дина болий хила безаш бара, цхьа шо хьалха шаьш ала аьллера аьлла, тӀаккха йо шайна ца лаьара, нохчийн поэзи юкъахь йоцуш и арахеца, тӀаккха цхьа кхачам бацара, боккхара бара цига, хӀунда аьлча нохчийн къам уггар доккха къам ду Къилбаседа Кавказехь. Цу тӀехула тӀе а шайна хаа а хаьа, нохчийн а дика яздархой а, дика поэташ буй. Цундела иштта и эшам болуш и арахе ца лаьара цара аьлча, оха тхайна хан яхха, эстахь болх беш, къахьоьгуш схьадогӀуш ду хӀинца, кхана лам дӀаяла езаш ю иза, Дала мукъалахь, вайн нохчийн тоьлла болчу поэтийн, бовзийта безачу поэтийн стихаш иза юкъа гӀур ю. ТӀаккха 60 сов, 70 сов иштта хир бу иза юкъа боьлхуш берш, тӀаккха иза дика терахь ду, лакхара терахь ду. Иштта оха кечйина кийча йолуш ю къоначу яздархой гулар аьлла. Иза вайн къона яздархой, церан кхолларалле шовкъий, тӀаккха лехамаш, тӀаккха эс тӀе ойла ерзорхьама, лехамаш самабахархьама, иштта дагахь оха и болх арахоьцур болуш бу, кийча йолуш ю иза антологи тӀера дӀадирзинчул тӀаьхьа. Иштта хӀокху шарахь 20-х сов, Дала мукъалахь, книгаш арахоьцур ю. ТӀаккха цхьа дика ламаст ду, нохчийн классикаш аьлла. И агӀо а оха сацор яц, Дала мукъалахь, вайн нохчийн классикаш болу яздархой книгаш арахецарий. Тхан коьртаниг хӀун ду, нохчийн матта литература, нохчийн маттахь яздинарг, оцунна коьртадам бохуьйтур бу оха, хӀунда аьлча нохчийн литература бохург оцу маттахь яздинарг. Иза тхан тӀех мехала хета, амма оха дӀатоттур яц цхьа а книга оьрсийн маттахь яздинехь а. Оьрсийн маттахь яздеш дика говза поэташ бу вай, Бархаджи, Хожа Бавди, Юсупов Руслани, тӀаккха Тугузов Асланбекки, тӀаккха Якубов Асланбек, иштта кхин-кхин бу уьш, массеран цӀе ца яьккхича бехк бел, цара беш берг мехала болх бу. Нохчех лаьцна, нохчийн турпалех лаьцна, масала, Ясаев Лечас яздина дина цикл ю. ТӀаккха кхин цхьа агӀо билгалъяккха лаара, и гочдар агӀо, гочдар агӀо чӀогӀа дика къахьоьгуш Ахматукаев Адам ву. Цо оьрсийн маттахь а, нохчийн маттахь а чӀогӀа къахьоьгуш, эс тӀехь а дика кхиамаш кхочуш ву. Белоруссийн, украинхойн, кхечеран поэзи гочъеш, масийтта гулар арахецна цо. ТӀаккха гочдар агӀо цунах лаьцна аьлча, гочдар агӀо, иза мотт кхиарна а, меттан хьелаш довзийтарна а, нохчийн меттан хьелаш довзийтарна а, иштта и агӀо ю цига коьртаниг. ТӀаккха йохо а аьлча а, тхан союзехь болх бан йолаелла секцеш ю. ТӀаккха поэзи декъехь мастер-класс олу кхинци, тӀаккха къоначарна хьехамаш бан, тӀаккха йо уьш кхето, поэзи агӀор царна гӀулчаш гӀо дан, и болх тӀелаьцнарг вайн вевзаш волу халкъан поэт ву, Абдуллаев Леча. Ткъа драматурги агӀора, эс агӀор къахьоьгуш верг ву нохчийн халкъан яздархо Ахмадов Муса. Иштта тхо лерина ду критика, публицистика эс декъехь а, литература кхиарх лаьцна долу агӀо а, иза секци дӀайоло, тӀаккха берийн литература къаьстина тидам бахийта безаш ю, хӀунда аьлча тӀаьхьайсина жанрех цхьаъ ю иза. Амма хазахеташ дерг хӀун ду, нохчийн литературехь берийн яздархой терахь алсам долуш хиларий, тӀаьхь-тӀаьхьа дика, говза язъеш берш гуш болуш хиларий. Кхин а цхьа агӀо ю оха билгалъяьккхина, юкъара гуларш арахецар. Къоначеран юкъара гуларш арахецар. Иза шен маьӀнехь хӀума ду, таханлерчу дийнахь къоначу дӀаволлуш волчарна шен цӀе ган а, хазийта а лаьа. Иштта оха барт бина, зорбанан министерство куьйгалхочун Дудаев Ахьмадца барт бина, тхуна хан елла, хӀора баттахь цхьаъ хилира, шиъ хилира, яздархошца цхьаьнакхетарш, яздархой книга араяьлча, гулар араяьлча, цуьнах лаьцна къамел дан а, иштта цхьаьнакхетар дӀадахьа, передача кечъян. Уггар хазахеташ дерг ду, иштта дӀаяхьарехь, и дӀахьуш верг Нунаев Сайд-Хьамзат хилар. Ткъа Нунаев Сайд-Хьамзат вайн тоьллачу яздархойн, уггар бевзаш болчу яздархойн цхьаъ ву цу тӀе а, цо оьрсийн маттахь а язйо, нохчийн маттахь а язйо. ТӀаккха иштта публицистикехь а Ӏаламат говза ву иза. Ткъа коьртаниг оха тидам тӀебахийтар иза хӀокху шо йо-йо дуьйцуш ду иза. Истори агӀорхьа, нохчийн историяра къонахий цӀераш йовзийтар, церах лаьцна язъяйтар, язъяр, тӀаккха шен болх долчуьнга декхар тӀедиллар бохуш хьехийра оха иза. ТӀаккха и агӀо Ӏаламат чӀогӀа тидаме эца езаш ю, хӀунда аьлча шен къоман турпалхошций, церах масал эцаро бен вайн къона тӀаьхье а нохчийн дог ойла а йолуш, нохчийн моттий, нохчийн махках дозалла деш, иштта бен кхиалур яц вайга. ТӀаккха хӀинца масал ас ала лаьа, суна Байсагуров Супьян бохуш ву цхьа яздархо. ХӀинца дукха хан йоццуш юкъаяьлла а ву иза, Ӏаламат чӀогӀа шен и ницкъала агӀо йолуш ву, истори агӀор яздина. Цунна тоьшалла ду цо «Таймин Бийболат» аьлла яздина долу роман. И роман чӀогӀа халахеташ делахь а, ешархой а, вайн зорбана а, хаамийн гӀирсий тидамца йисина, и-м араяьлла-м кхо-диъ-пхи шо хан а ю, и-м шозлагӀа арахоьцуш, иштта цу тӀехь болх бина делахь, евзаш берш кӀезиг бу. ТӀаккха хӀинца керла роман еана цо, нохчийн историх лаьцна, тӀаккха цу иза-м эс тӀехь а, Османский импери эца агӀора, и агӀо ю ца гойтуш делахь а, цу тӀехь цо меттахь йина проблемаш, хаттарш, уьш хӀетахь лера нохчийн къоман векалша иштта юххера малхбале пачхьалкхашкахь лаьцна дӀахӀоттамехь, тӀаккха цига бу хиламашка дакъалацарна лерина, тӀаккха мехала болх бу, эс тӀехь болх бан дагахь ду тхо, иштта агӀонаш ю оха тахана меттахъяхарш.